Bw'omogusii. Ning'oro mokora buna Ning'oro motindu buna Ning'oro mochancha buna Ebinto agokora aye tokwegena Tokwegena Amang'ana agokwana tokwegena Tokwegena Ebituko akabwate togweketa Togweketa Ebisango agokora togwetiema Tiga gwetiema. Tiga gwetiema. Naende nakumisirie amatuko amange. Inche naye nankorigia nkwerese information. Naende onye kwanyebwatire, amang'ana abeire buya. Amang'ana achi korigia korwa maate nanyore full information. Bono tochi koerana pore nyomba. Ore nekeene. Aki chinsa Lakini lakini amang'ana aya abanto bakonya koripoti amang'ana batari batari gokora uchunguzi banyore Bono amang'ana aya oigwete rende? Mache koranga tibere ase bono ngotindigete. Abang'u aba Nabrani tinkogorera tandarati ninkarora tandarati Tandarati gotoka omobaraka. Igo ngoteba. Bono ni afadhali mbe omobaraka gento nkeiyo ogonkonya ase egasi yane okonya gosaria erieta. Igo gwatigete ngwe. Omanyete enchera bonkoirana nomanyete naende. Igo ngotebia Oye gochaka gokwana eplan igo. nabwate ase eng'encho ya ondande. Naki bono iga tintaeti mang'ana aya ondande na oyonde namochache. Na bambe bantebetie gwasareire erieta nini okonya koega nini omoku abakungu batabanga abange. Ngapara ningorera tandarati nkobekire endagera nkarora tandarati. Ogosibia chiombe. Lakini ntoigante naki inki inki ngoitera. Igo nkwatete kong'ita. Ah no no no, igo nkwatete kong'ita. Omanyete ekero omonto aratware obororo ebinto bire Twende ochie kong'itera nyomba aye tiga amang'ana aywo aye. Twende aye ochie kong'itera nyomba onye kwankong'ira. Ong'ite chinkundi chia. Lakini ntibare lakini abanto nababe. Eh? Abanto nababe. Gaki amasikani. Eh, sorry. Ese tari nyomba. So, um, basically inche omanyete eh, inche na omonto Kwenda ngwanchete atambe ng'ere ase ento kiendeta 1 2 3 gose A B C bwango nabo ore bwango iga baba kwana bwango bwango yaya ebinto omanyete sometimes As- okay Inche nomonto actually eh, ngosigete and nomonto Nimaete ntageti nonsigete. ngotambuete and I love you from the, the bottom bottom. Eh, what I was saying Bottom. ntagete ngokonye from bottom everywhere. Ntagete ngokonye. There is this fella obwate. Irore. Fe, fella. Eki ninki? I understand egesongo nekorobi omanyete chia chi chi chiloya etomete amang'ana Eh, amange. yes, ntagete Eh, giakoreta. omongwana naro oyo obwate Eh, Otuke. otuke Tuko nomofelfa one. ng'aki oroche agokohandle Ori nere omonto one. ng'aki oroche agoko Ori naki akoreta? otuke Ori nomonto one gaki gaki. Mogokwana buna mogokwana ori nomonto one. Bamura, now let me tell you gaki ekero ntete gogokonya Igere nonya naye otware mambia yago ebe engiya. Eh. You understand? Okorora ng'a kwarorire mambia yane Eh, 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 turutumbete bobe, eh, turutumbete. Yaani are eturutumbe buna egoturutumba, otuke na omonto I one. want to save you. Yes. Bono otuke, first of all, nobwate ekopi yaye. Eh, Ekopi, kera egento, ekopi yaye buya kera buya. egento nimbwate. Nomaete ng'a otuke, the, the fella. Iga aiboire kimakosa. Tochakere oo. Ah, inchu twekanyera aye ense agesona aga. Egento kende, egento kende. Nasibikari, ngekiombe. Yaani oplanetie ebesa yane, ebesa yane ya ekiombe nere okoboria ng'a ng'ana nari kikebe. Ah, akonare gaki narosire ante Ah, egasi. inche na omwana omokendere. Ah, inche na omwana omokendere mami. Bwatu bari gwaka Ah, bwatu. gaki narosire, ah, mosare imoka rende yango otete konyetandora. Ah, narosire. Omanyete ngochaka ore kongechi, inche omanyete nkong'usa bwango. Bono tori kogontebia mang'ana maya. Emiaka yonsi otabere naye, ogechigwa ng'a instuke. Inche otaikondokera baby. Igo mbare bagocha bareborwe kimakosa nana kobokora nonya naye kweboreti kimakosa naki ocha kwanyora amaruyo. Nonya naye ase kwebwati buya obongo bwa nyoko yakoboreti kimakosa. Yaani tokora obwanchani mbwate ase ore bobe Yaani sawa. nonte ibiria orantei nororete chimilion nororete nchigari para agwo otuke nomonto one ntogotigana Mbuya, nere. nimba Nari maete, okong'ura nimba gokwana. maete. Na otuke alisaliwa kimakosa. Ee bokong'u mboiyo. Mama omwabo, eh, iga anyoretwe iga bahati mbaya, ekaba ng'a oo tokenda ase omodisi, ng'a oo omodisi ng'a ee nende buna yabete, ng'a nende moritonde, agachama akwo gagacha, this fella. Ebinto ebi bionsi pi okong'erera sana ore namomanye ng'a Bono- nagokwana gose ne amarwa ayio obegete Bono naro. tagotiga nkoe copy. Bono this guy akaiborwa na esuara. Tomanyeti esuara? Ayio nong'ere ase ayio matagweta gochia ase oka, otuke Emondo. nonte eki orantebie, Now this, otuke this, nomogaka oye. this fella ekero are omoke at his young age eh, obosisa bokamochaka Okong'u mboiyo. obosisa bokamoaka agasiarerwa ebiriri kera ase mara double double ebiriri goakwa this fella agakina iga naende tokamokonya tokamochangera you remember you remember Ebi nonte omanyete binto biasoka. Tokamochangera, manya togocha ogochangera omonto mpaka eprimary. Mware komochangera mpaka euniversity. Euniversity ngoeta arenge, ngese na ekonu yarenge. Baba, so this Otuke, nimeku, I have come to realize that ne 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 ekenyoro eke is misbehaving. So what I was to trying to tell you is that eh, noe performance imete naganyire naganyire orete amatokeo gose naye bono otubete. Amatokeo aya ki okobata? Omo junior. Amatemo tware komaki bakonya amatemo. Omo junior. Roche ekero gwakorire ebinto ebiya nyomba ekero gwankorire amaya nabo ngokoroka baby. Gose yaani nkoroke baby gose igo okonkorire ebitare Okay, spa. tokore iga. Aye, kwanza pole, ase eng'encho nabwate eplan embe naye. Nainche pole, ase okonya natamerwe, kiacha ogocha gocha gokora kwarenge egento ekebe. Lakini egento nkere nimanyete ekero kiokorete. Kere ki? Nankorora pa. Aa, enagotebia oria nigo atagete ko kondebu nanye ntamoaka chi chidoe. Omanyete omanyete ase nigo okomotebia naki, atiga gochia are nonye igo nate inche takong'ega. Eh, namokani nkoigwa aka nkoigwa. Chigocha nakomonyera abanto Eh, ntebi inche. Gocha Ese ya. buna ekiya kere ogontebia. Bono tagete bwoga aria nko nende chiombe nchigwe aria. Ati naki gwateba? Gwakoga taiyo. Ataiyo, ngai ere omete taiyo. Ning'inyorete, nache ekero kware kong'ega, nga ngaanga kabere gatato, eria kabere ogantebia ng'a kwenda, ati igo natete gokoega nko makosa aria narenge. Bono tiktok naki chichwo. Igo bono strategy nachi echio, emiaka erenge gese twaeganete naye. Kare, emiaka na emenge. Pound teringaneti. Bono amatuko ayio onsi pi oroche twakamenya naye. Eh? Tomanyeti etabia yane naki inde? Ningomaete buya sana. Eh, rende. Eh, rende bono. At least ningoma aki mokungu taiyo Rende arache. oruge obokima aye ndiyo maye. Osijui chibitumwa no bire gari tindasi. Yaye nchaye bimbekere bimbekere omokebe iga aria ng'usa nyomba. Aye estrategy ere iga, okanyoni tiga amoserie aende arore. Okanyoni aende aende ache kobera na baba omwabo. Ehe. Chiwiki nonye ibere gose isato. Ehe. Toraaka chibudget iga ase eng'encho bono iga gaki ebinto biakong'ire. Tari gonkonya kende gionsi nonye Egento isiko kende, atakoansa. tinkooni oboremo ndakure Mombasa, orarie estare. Ah, mosacha ki mogusia okoonia oboremo aire omokungu koria estare? Buna bono Goteti estare totarakwa. Ning'oro mokora buna. Ning'ore omotindu buna antivirus. Ning'ore omochancha buna antivirus. Ebinto agokora aye tokwegena, ah, tokwegena. Goikera bono aye buna omwagachi kwamanyire eduka okogenda kwoyia ebinto bionsi biria ogokorera emeremo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitaeri chi'okwara nse ase enyomba yao naboigo kobeka ase enyasi buna ebabu, ejikoni, living room naboigo echikobekwa isiko. Mbabwate sanitary wares buna chisink, chibakuri chie chichoo chionsi, showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors, na hand basins. Chirangi chionsi chiria chikoburukanigwa nekompyuta naboigo chiria chia spray paints noo chire. Mbabwate chiboard buna gypsum boards, MDF boards na chip boards. Ebinto ao ao biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi-water taps chionsi nochire. Boigo nabwo okogora chi-curtain rods, hood screws, chiguluu chionsi, door locks, chi-pipe wrench spanners, screw drivers, banyore Old Sansora Building ang'e na Kisii Main Bus Stage. Gosoa Kisimi ase namba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center ya Doctor Joel Omayio eyokonyera ensemo ya Yogo ime y'omochie o Kisii nigo agokomanyia buna nigo ang'anyire gochia ensemo ya Nyankonko mbarabare nesukuru y'oboroso ya Nyankonko Primary School opposite Nyankonko SDA ime y'omochie o Kisii. Nabo goaka esimi erio bworokererigwe ase enamba enoti isano na ibere, ibere isano nemo, kianda ibere, inye isano, inye isano, gose omorikereri yuko gochia ase email info at tenaciousherbal.co.ke. Tenacious Herbal Centre, obogwenia oregene. So, ng'a nare gotebia iga baba, eh, if you want a future, naende onye kwerwa gweanchete, naende onye gwanchete Nyasaye oria otwanchete, gaki otuke mobeke eh, out. Tagogokonya. Nabo ngokorigereria nonya na omo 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 eh. Sitakang'ana oti nakwekera gwacha. Sitakera as sitakang'ana oti. Ikomi bono As sitakang'ana oti. Kora ki? Eh? Enchera ya kwenda omino. Enchera kora bono. Bono igo ntware gusu As tinabwate haraka. Kora ntenene. Eh. As tenena. Enchera neri. Eh? Ase ase morangeri. Enchera neri. Egwaserie e e architecture. Eh? Enche bwango. Otuke. Otuke na omogaka. Nkwenda ore, gose morangeri gocha. Echuba yane ngai. Yaani oroche ng'a echuba ngocha okoreta. Nyarinda are smart. Nkwenda ore. Omoiseke amapupu. Ajire. Nchiete. Aba. Gaki gaki otakwenda. Ringori Gose naki eriete. otari. Ringori. Bokong'u mboiyo. Ringoria. Otuke nomonto one, bokong'u mboiyo, nororo ogokwana, nororo okwane, mora mokwane korwa bono mpaka omwaka Aro otuke, otuke no ngokwana tore. See, enderea gokwana. Tuko pamoja. Enderea gokwana. Bono abanto be chipikipiki mbabwate bono abakora, mbari gokwana kende. Kwani ngai kwagenda bono gaki ekero goteba ngocha ore nateneni na tindi konyorwa ekanisa bono? Bono nkayia are gaki. Sai saa ngapi ereseni nkwerere? Yaya, nanyorirwe bono chinsa chierire gaki. Inchuo bwango rende gaki ng'ende ekanisa. Bisie, inki okweomaneria iga pare? Yaya gaki nomonto bw'epikipiki naganyete ekanisa ngochie nanyorirwe bono. Onye obegete omonto bw'epikipiki nomonyore saa insa, kona kwatire gokoika baka erami aria, ori na pikipiki bweka. Tinareti, gotaka yang'o iga yang'endere chikanisa chinyare bangochia nakwana abanto bane. Inche mbuyande, mama ontoma eduka, omonto oyio bw'amabere okorora onyorire koreta. Tiga ng'ende mote gaki, taracha, anywe strong tea, achiere ekanisa nonye nere. Toganyere echae torosie mochi mogaso. Gochia bono mbuya gochia omonto bw'epikipiki anyore, twanyoranire naye torakwane ing'ana eye. Naende eng'ana, Kai! Amang'ana naro abwanchanda sana. Kwana bwango bwango omanyete ntakeire kwana amabere ntakeire konywa. Nchako ncha nchacha okoro. Gosoa nyomba na gosoka ne shida. Yaya, atete antware, naende kimbwate omogaka gaki. Omweki angotebi iga, tiga abana aba bachandeke basome ase Estare chiguru. ninki, estare ninki, when you are happy, estare nero. Eh, ng'ende I am happy. mbusune nsune omanyete bono buna inche nde iga aria, mbusune iga aria, nyigwete abanto aba ngocha koe abanto mbaro ba ecompany, bagocha go- gocha iga aria, erinde mbaonderie oboremo boria iga aria, tonyore torare aria boke igo, tore mboyo. Inche gaki nanya korora Kwanya korina ebichi? Nanya korora omosacha omogusii okoonia oboremo ng'a nestare arochi koria, omosacha ogo Kwanya koria ecoconut? Gaki no kwebire ng'ai menyere ng'ai nkinerete. Aye mbosa aye. Onye nkwaye tore egasi Mombasa. Gaki Mombasa Suna oboremo ake igo torare ebeach. Okomochenia okwo noboremo antivirus iga. Nyasae bono noroche nare goteba ng'a eplan embe nabwate naye ya six feet under the ground ngokobeka. Hee, wawawa, amang'ana aya bono natebigwe naye ekemanyi, ng'a obosa korwa korwa are omoke, so notuka omotoma acha ache ang'igwe arore ase akili yane egete. Yaani bateba aya bagoteba pi, otuke nto ogotigana nere otuke na omogaka one. Tiga barabwo bana gokwana otuke na omogaka one naende taiyo togotigana nere. Rende slippers chiane chienda, aye ondande, aye ondande, slippers chiane amarwa gwachia konywera, geke naki gekoreta, gwa, aye bono rero. Agateba. Bono agateba ati, nabo akoba gakondetera esukari, ondetere amachani, omogati, amboyie buya. Bono aye togwancha. Yaya inche baba nomokristo naende inche omanyete nkwane naende ekanisa omanyete ninche Moto omodikoni ase otacha ekanisa. komenya mwago. Gose Yaya. ndere rituko erimo agocha naende asoke. Yaya baba, inche omanyete ekanisa bamanyete inche nomong'ina bw'amasikani. Oroche Ng'aki bono barache gwataete? Bono natagete kogotoma iga, ase eng'encho aye nabo okwenda okwanire mochaberi. Ing'o? Inche? Omaete antivirus, Bochaberi bweka nogende omotebi ng'aki omogaka oo nomobe. Bochaberi tari koigwa pi. Ntebi ng'aki ngochaka, ntebi ng'aki ngochaka aye gwasinyirwe, inche ng'aki ngochi gochaka. Ntere gochia komota omogaka oo nomobe, otebe omogaka one nomobe. Ni ata atanteneneti inche, gose naye ateneni. Bono ekero nagotoma igo namanya. Inche tata monkore ekenyoro eke mbe buna ninche mbe bakonya gotwacha twacha kera ase. Eh? Aye onye ogotebetie amang'ana ayio, moimokerie, tebi gochaberia inche atantebetie. Bono oroche gochaberia ning'ana amateito akominyokia nomoro korwa mwaye. Aye bono, ning'o amatei inki okoa? Kende aye omotebie, ki, nabo ngokoretera ritoke oireke. Ntaritoke inche, tindi koritoke. Inte, inki ngokoa inki? Ebesa ntete. Siringi hamsini. Inki ngoaku? Tagogoaka. Ntokogenda ase omotureti totebe amang'ana aya. Bono abwo kwang'eire gonsoyia amang'ana ye chifamiri chiaino, egento ngokora, abarende natete inche korigia gochaberia eyio mogaso, motebie amang'ana gete abwate nainche. Kwanda gingokora amang'ana ane, aya okonyaeteria igoro, ekero ocha onyakwane aye bweka. Eh, lakini ebesa ere kong'u ore. Ebesa ero ngokwande, naende gokobeka amang'ana gakoba buya. Ekiagera Inche anti- ngochi gochuti, anti aye virus onyabwe ototinyire anyabeke buya. omaete. Bono ere araenda gochia. Naye asinyanchete ndansinya. Igo naye igo nakobwate. Inche nomonto bw'ekenyoro kimwe nogagontwara inche. Bono oroche ki okwenda gochia iga akonya gwadima yaani etaisigeti naki mpaka abang'ina Aba nere ako nere onye ochire mwago. Bono nere tari kakari gochora. Takari gochora. Sawa aye ngomonto yaye ng'ende nkwane gochabera. Sawa aye omotebi baba indi tokonyorana rende ontebi. Marogoba gose ngoetane mwabo aye. Ocha inki ngokoyekera oche onya ko. Tindi nteti ndagera. Aya inche nendo yane ntete nkorere ebinto biane. Nachire gocha. Ng'ai ogochia? Nachire gocha. Mani anto buna tochaka kobangera chibesa chiria chiane chi'ekiombe. Tobangere chibesa chiane chi'ekiombe chire inse y'epiro. Omanyete nakora negosoria bono oro oro mokire emiya yane. Antivirus abwate egosoria enyinge. Gese gese ngwanyire toche nyomba rero. Ebesa nero imogetie ekiombe. Kurwana esegi. Ekiombe. Kuja hapa. Ah. Kuja. Rrrr, esegi ya sere bwana. buna Antivirus. Papa Antivirus. Ning'oro motindu buna Antivirus. Papa Antivirus. Ning'oro mochancha buna Antivirus. Papa Antivirus. Ebinto agokora ye tokwegena. Ah, tokwegena.